Сәлем, жүйесізетілетін одан да жұлдыздардың өмірде шоу жасайтын инстанюс. Назарларыңызда. Бүгін ол жасабайды, Диасаблаевты және Алтынай Жолдыбаеваны сөз етеміз. Олжас Абай жуырда жаңа композициясын жарқа шығармақ. Бұндай жаңалықты әншінің инстаграм желісінен байқадық. Очоудың әні сенімен деп аталады. Ендеше күтіңіздер, егер сәті шығып жатса, бейнебаянда түсіріп қалар. Бірақ ол жайлы келесі бағдарламалардың бірінде айтатын боламыз. Диас Аблаев жаздық маусымға қызу дайындық үстінде. Әнші денесін Invictus спорт залында шынықтырып жүр. Бұл жайлы оның инстаграмдағы парақшасынан байқап қалдық. Я, Диас шынықтыр, әйтпесе үштегі май өзімен өзі кетпейді. Бүгін Алтынай Жолдыбаеваның туған күні. Жайрандық аруды алғашқылардың бірі болып, түнгі сағат 12-де топтағы жақын құрбылары мен достары құттықтаған. Осы орайда Гәкку арнасының ұжымыда Алтынай Жолдыбаеваны дүние есігін ашқан күнімен құттықтап, мықты денсаулық пен шығармашылық табыстар тілейді. Өзіңізден аумайтын эмоджи жасап көргіңіз келе ме? Олай болса, су жаңа Samsung Galaxy S9 бен S9 Plus сізге көмектесуге дайын. Ендеше аталмыш гаджетті алып тексеріп көріңіз, олар сатылымда. Отандық жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.